wasozereza abandi naruki Ok. B. Pore de. Nok. Bailo asu. Naolatik. Maribarite vabre de ma atike des ariye. Meno dress. Shidaso de otte e bamba. Prereza fis. Kangu wakati. My trip per Moyen de base parte de entage. no mere sala. Intégrement des isations des angila oki. Nasmesa alo. Puis, puisqu'ement de kanga yakuta. Trop. Trompement de bi. Tri salarigar. Cri zelo osanja. Walimwitani mwene wao. Okay, tudue simani chua. Imani ba umukshi. Walimwitani shongini mwene wao. Simubandi Asifu tukuze milele. Musomye mwiza nadusomere Yobu sura 8 murongo w'9. Yobu 8 murongo w'9. Ariko numva uriya mugabo wahagarikiye azi gusoma cyane yodufashe. Penida apreneza venis. Ma Christe venis arabari. Jambura rigari. Ma Christe de venis. Aha. Vaso. Munana murongo w'icenda. Bibiliya ngo erega turabejo gusa. Erega turabejo gusa. Kandi ntaco tuzi. Kandi ntaco tuzi. Kuko iminsi tumara mwisi. Kuko iminsi tumara mwisi. Arega icucu gusa. Arega icucu gusa. Amen. Amen. Erego turabejo gusa. Erego turabejo gusa. Asifiwe. Amen. Ngo ntaco tuzi. Iminsi yose tumaze mwisi ngo ni igicucu gusa. Asifiwe. Amen. Neza mbaye muririmbyi.
Dereza Imana icyubahiro. Amen. Erego ngo turabejo gusa. Asifiwe Yesu. Hallelujah. Thank you. Bwana asifiwe sana. Asifiwe sana. Abize Bibiliya ntabwo abagiriwe amahirwe bakiga teyoroshe. Nibo baza bandika amapaje, bakandika amapaje, baza akatubwiriza ngo turavuga ku bintu 15 ngo nibyo tuvuga. Asifiwe Yesu. Amen. Nguko basomye ngo bamakurikira, ariko ayo mwumvishije yose nimuyakomeza mukayazingatiye, mwamara mukayagira ubwiru mu mitima yanyu, yobajana akagira aho bakura n'aho bageze. Asifiwe Yesu. Amen. Cyane haleluya. Hallelujah. Cyane haleluya. Hallelujah. Aweza tu maneno ya uzima badilishe yote, hata usiyafanye hayo yote. Hallelujah. Bwana sifiwe. Biblia yatubwiye abasomyi beza bavuye kudusomera baravuga ngo turabejo gusa, kandi ngo ntacyo tuzi. Iminsi ngo tumaze, iyi minsi yose mumaze, ntibamona abakecuru ko bashaje, ariko ngo iminsi yose bamaze ngo ni igicucu gusa. Iminsi yose bamaze tumaze, natwe turashaje, dore uruhare ngo yose ni igicucu gusa. Cyane asifiwe. Asifiwe sana. Imana imfashe mbwirize nsa kuwitonzeho buke, kubera ko twari dufashwe. Bwana asifiwe. Amen. Umupfurero yaravuze ngo utaje urusinga ngo yorubukerese ubundi, utaje Yesu y'umujajata. Uko murumvishe se ngo utaze urusinga ngo azarufata akarucisha mu mutsima, kandi ngo utaje Yesu ngo niwe uzumukinisha. Datanyubakira nyumba yani yatonya, ya datanyubakira we nyumba yani yatonya we. Asifiwe. Hallelujah. Cyane haleluya. Hallelujah. Ngo umunsi umwe Satani ngo yagiye azunguruka, Aho. agenda azunguruka ngo ashike agwa kuri uyu mugabo Ayubi. Yobu ngo ashike asanga Yobu ni umugabo utunze cyane, ni umugabo ufite abana, ufite inka, ufite intama, umugabo watunze ni indogobe. Asifiwe Yesu. Amen. Cyane haleluya. Hallelujah. No ngo Satani ngo bibone biramwagara, ngo bimare kumwagaragira ishari, ngo aragaruka abwira Imana, arayibwira ngo nabonye umugabo witwa Yobu, kuko ngo Yesu ngo yari yamubwira ngo agenda atambagira azerera. Agenda biruka we basanga Mariya aho ajyamishije umwana mu muvure. Turinje muri nawe. Bagenda biruka we basanga Mariya aho ajyamishije
ijuru mwana mumuvu. Yesu yari yamubwiye ngo agenda atambagira ngo atahe nimugoroba. Aramubaza ngo se haro wabonye umukiranutsi wanje yo? Aravuga ngo namubonye. Wamubonye ati uriya n'umukiranutsi wanje. Satani yamavuga ngo reka nawe mubwire. Aho yoreka gukiranuka afite ziriya ndogobe. Yoreka gukiranuka waramuhaye bari abana. Yoreka gukiranuka waramuhaye ari amatungo. Yoreka gukiranuka waramuhaye biriya bintu bingana kuri. Yesu aramubwira ngo yayi sibyo yowe n'umukiranutsi wanje. Asifiwe Yesu. Amen. Aramubwira ngo sibyo ibyo sizo mpankubwira nakubwiye gusa ngo yo n'umukiranutsi wanje. Asifiwe Yesu. Amen. Satani aravuga ngo yayi ndabiza biriye gira turebe ubukiranutsi bwayo. Yesu aramubwira ngo genda ubitware ndabikugashe. Satani yarari. Asifiwe Yesu. Satani ntaza aryama, haba mu mvura azakora, haba kuzuba azakora, haba ikihe kimeze gute Satani azakora. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Aramubwira ngo byose ndabiguhaye genda ariko gusa icyo nkwimye gusa. Asifiwe Yesu. Hallelujah. Ni Yobu gusa. Bwana asifiwe sana. Amen. Ngo barangiza bagahamagara Yobu ngo bakamubwira ngo zantama zawe zashize. Abakarudaya barazijanye. Babana bawe birarangiye. Yobu gusa ngo agakomeza kwizera. Asifiwe Yesu. Zanka zawe zirarangiye. Yobu ngo arakomeza gusa arizera. Asifiwe Yesu. Hallelujah. Amatungo yose ngo ashire. Satani iragaruka iza kubwira Yesu. Iramubwira ngo se Yobu yoreka kumera neza waramuhaye umubiri. Uyu mubiri wamuhaye yoreka kumera neza kandi inka zari zashize, amatungo bindi byashize, abana bashize, ariko none yoreka kumera neza wamuhaye umubiri. Aramubwira ngo nguhaye umubiri wa Yobu ariko icyo kwima n'ubugingo bwa Yobu, ariko umubiri ndawuguhaye. Satani ngo yamayirukiraho. Asifiwe Yesu. Hallelujah. Ngo yamayiruka ariruka ngo akubitaho umubiri wa Yobu gucya, ibibembe gucya, ngo arabemba. Turabona aba bagore tugira twashatse, iyo neza wagize mu bibazo nibo baza biheba vuba kandi bakama guhinduka, baza baduhinduka. Bana bamukecuru ahijya baza bamaduhinduka, baza batubwira ngo genda ucuruze wahomba, kama kuvuga ngo sinama nkubwira ngo nama nkubwira kuko udashoboye gucuruza, ariko wunguka gutya ngo sinama mbikubwira ngo uzunguka. Tuwumva ko baza baduhinduka. Asifiwe Yesu. Amen. Niba bambere umunsi umwe umugabo umwe yabwiye umugore wiwe, aramubwira ati nyanaka yagurishije ikimasa, ariko no nagize umutima ziriya faranga ntiyozijya wenyine, none gampeza agacacuma nje kumutega hariya hirya. Umugore amaje kuzana icyuma hariya mu gihugu ngo amare kukizana. Tuwumva ko bagize inama yo kugira ngo babone ifaranga. Umugabo aragenda afata urusake hariya hirya arashinja gutya, azana amaraso kuri yambugita, tukera ndamurangije ngo mfashe
turebe aho tumuhisha bisa biratuje kumuhamba mu gicu ati jewe ngufasha nyana karafuye uramwishira yamahurubuka kera mu nzu yamayiruka aje kubwira se wa muhungu ati tabara urebe izo muhungu wawe akoze ati nyana karamwishe igihe bagiye ngo baje kugaruka gasebuko azanye na sebuko asanga wa mugabo bavuze ngo bishe aricara asifiwe nukuvuga ngo abadamu umudamu yagazamubwira aramubwira ngo ese iyo mana wizeye yo kugira gutyo waza wishimisha urusho wamara ukavuga ngo iyo mana irashaka guhagazeho none wayitutse ukifira uyivuyeho uretse iyo mana ugapfa uwundi yari umugore we basezeranye ego turabejo gusa Bwana asifiwe amen cyane asifiwe Yesu amen ariko kubera kuko Yobu yari yarakiriye mwuka wera yari yarakiriye tiwari wo kumuhindura ngo ahinduke ku ijambo asifiwe Yesu amen niyo mpamvu yari yarazingatiye aravuga ngo ibigaragazo habe nubwo bsosa nzihanganira Imana arakomeza yihanganira Imana ibigaragazo biraba intambara ziraba afusha abana afusha indogo bafusha ubutunzi afusha n'umubiri we ariko kubera kuko yari yarazingatiye araguma arihangana asifiwe Yesu haleluya ariko mwebwe ibibazo biri mu kubikubitaho gutyo ngo ibihe bimbayeho ngo ibihe biracitse gutyo bakujugiriza hano ngo Imana yarantaye kandi ngo hano ntabwo ari heza kamuva hano baza bahita kayoro kamurenguka Gasarani kaja gushaka inzu Gasarani ngo yimuri kibanza ngo kino kibanza ntabwo kimuhiriye ntabwo ari cyiza asifiwe amen kubera iki nukutizera nukwizera gaho asifiwe Yesu amen nicyo cyatumye nsoma rino jambo ndavuga ngo yego turabesha gusa yego turabesha gusa hashize Bwana asifiwe amen ariko ibzaburiya dutegereje titubizi niyo mpamvu tugomba kwizera niyo mpamvu tugomba gukomera kuri Yesu kuko ibingibi tuhatubona none tituzi bizobesho niyo mpamvu tugomba kwizera Yesu kumukiza tukavuga ngo twagira ibibazo twagira intambara nanone tugomba kwizera Yesu cyane asifiwe haleluya tacho tuma tutizera Yesu asifiwe Yesu haleluya tukuzo Bwana majeshi tugomba kwizera Yesu kumukiza bavandi cyane asifiwe Yesu haleluya malo press ngo Yobu yagaza avuga ngo henga nipime uko bwishe ngo henga nipime ku munzani ndebe nimba ngihagaze neza ese mwege muzamwipima kwingahe kambaza garafure hare muzamwipima ku munzani kangahe garafure biragoye konoko ariko iyo ngo bwagaza buje kwira bakavuga ngo henga nipime ku munzani ndebe akavuga ngo abaniriya iriya bokora amakosa akavuga ngo reka ntange igitambo abaniriya bokora amakosa abaniriya bagiye abana b'abakobwa bagiriye hirya ntazi bokora amakosa abana b'abahungu banje bagiriye bokora amakosa agatanga igitambo kubera kuko yari yaragize icyo yamenye kubera kuko yari yarahagaze ku isezerano asifiwe Yesu amen Imana y'Isiraheli iyo wahagaze ku isezerano iyo wahagaze ku ijambo
iyo wahagaze ku ijambo wamara ugatekereza kubona Yesu gutya